Эфирге сонуннары көрөҕүт студияға Елизавета Васильева үлэлиибин дорооболору. Республика үс улууһугар коронавируһунан ыалдьыах саана элбээтэ. Ол курдук Уус Майа оройуонугар тэйиччи сытар нэһилиэнньэлээх пууҥҥа сутуллубут киһи үксээтэ. Манна эмчиттэр үлэлииллэр, маны таһынан судургута суох балаһыанньа Томпо Хаандыгатыгар бэлиэтэнэр. Итини сэргэ Миирнэгэ эмиэ ыалдьааччы үгүс, Роспотребнадзор манна бэрэбиэркэ ыытар. Ил Дархан Айсен Николаев миэстэтигэр санитарнай нуорманы тутуһун диэн сорудахтаата. Бу туһунан республика суһал штабын салайааччытын солбуйааччыта Ольга Балабкина биллэрэр. Онтон уопсай республика үрдүнэн суукка иһигэр 15 киһи коронавирустаата, мантан 36-та Дьокуускайга. Онтон улуустарынан көрдөххө Мирнэйгэ 23, Томпоҕо 5, Алдаҥҥа уонна Нерюнгрига үстүү киһи ыарыйда. Аллараа Халымаҕа, Уус Майаҕа уонна Хаҥаласка иккилии киһи коронавирустаабытын анализ түмүгэ бигэргэттэ. Бүлүүгэ, Горнайга, Кэбээйигэ, Ленскэйгэ, Тааттаҕа, Уус Алдаҥҥа уонна Чурапчыга биирдии киһи ыарыыга сутулунна. Административнай хамыыһыйа уонна Суһал штаб холбоһуктаах бөлөҕө республика тэрилтэлэрэ санитарнай эпидемиологическай ирдэбиллэри тутуһууларын бэрэбиэркэлиирин тохтоппот. Ааспыт нэдиэлэҕэ Саха сирин үрдүнэн киин куоракка уонна республика 18 улууһугар 900-тэн тахса маннык эриэйдэни ыыппыттара. Бэрэбиэркэ түмүгүнэн уопсайа 22 сэрэтии, 88 комиссионнай кэтээн көрүү, 42 быраабы кэһии акталарын толордулар. Дьокуускай тэрилтэлэригэр 500-тэн тахса бэрэбиэркэни ыыттылар. Олор истэригэр 425 атыы-эргиэн объектарыгар, хэттон хэттэ общепит объектарыгар, 21 бытовой өҥ объектарыгар, аҕыс развлекательный кииҥҥэ уонна икки фитнес-центрга. Барыта биир бу административный протокол оҥоһулунна, биэс комиссионнай кэтээн көрүү актата оҥоһулунна. Атын сонуннарга киин куорат Шевченко уулуссатыгар умайбыт элбэх квартиралаах мас дьиэ олохтоохторугар көмө харчы хомуйан саҕалаатылар. Бу туһунан Сайсары уокуругун управата иһитиннэрэр. Санатабын быһылаан түмүгэр биир киһи суорума суолланна, уон киһини эвакуациялаабыттара. Уот турбутун туһунан иһитиннэрии баһаарынай сулууспаҕа бүгүн сарсыарда киирбитэ. В результате пожара огнем повреждена квартира на первом этаже и две квартиры на втором этаже и кровля на общей площади 100 квадратных метров. В целях установления причин и обстоятельств пожара на месте работают дознаватели МЧС России, а также следователи и криминалисты Следственного комитета. Всего на тушение пожара было задействовано 14 единиц пожарной техники и 62 человека личного состава. Сонун салгыыбын Дьокуускайга бүгүн наука декадатын үөрүүлээх быһыга-майгыга түмүктээтилэр. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка буолбут тэрээһин иитинэн араас лекциялары, маастар-кылаастары, семинардары ыыттылар, ырытыһар, дьүүллэһэр былаһааккалары тэрийдилэр. Маны таһынан наука декадатыгар чинчийээччилэр олоҥхоҕо, палеонтологияҕа, медицинаҕа, Чуолаан рентгеҥҥэ түһэриигэ саҥа ньыманы тобулууга уонна да атыҥҥа сыһыаннаах үлэлэрин билиһиннэрдилэр. Эбэн эттэххэ, быйылгы сыл университекка эдэр чинчийээччи сылынан биллэриллибитэ. Онон эдэр чинчийээччигэ стипендия ааҕыллыыта салҕаныы, аспираннарга учуонайдарга анаан саҥа лабораториялар арыллыахтара, граҥҥа кыттар кыах өссө элбиэҕэ. Объекпытын специальный ротор иһигэр симэн бараммыт, ол иһээнэн угабыт иһирдьэ бу иһигэр турар. Бу сверхпроводящий магнит диэн ааттанар. Бэйэтэ буоллаҕына компьютера бу кэннигитигэр турар. Уну спектр устар, ону үөрэтэбит. Бу республика оҕотох прибор. А так аналогичный прибордар Иркутскайга бааллар. Иркутскайга уонна Владивостокка быдан мощный прибордар бааллар. Гынан баран бу биһиги приборбут уникальнаһа диэн кини оптимальный конфигурациялаах. Ол аата элбэх хаччыны укпакка биһиги быдан оптимальный маннык результат ылыахпытын сөптөн. Дьокуускайдааҕы өҥөнү оҥорууга бэлэмниир техникумҥа нэһилиэнньэҕэ кылгас болдьохтоох куурустары ыытарга, маны таһынан үөрэнээччилэри идэҕэ уһуйарга бары условия олохтоммут. Орто анал үөрэх тэрилтэтэ бэйэтин кыаҕынан элбэх хайысхалаах киини тэрийэн икки лабораторияны үлэлэтэр. Устудьуоннар практикаларын баралларыгар эмиэ бэрт табыгастаах буолла. Онтон дьон-сэргэ идэлэрин таһымын манна кэлэн үрдэтиэхтэрэ, саҥа хайысхалары баһылыахтара. Маны таһынан саҥа кииҥҥэ World Skills чемпионат уонна да атын улахан күрэхтэһиилэр түһүмэхтэрэ буолуохтара. Икки лабораториялаах, биир информационнай кабинеттаах. Бастакытынан биир бастакы лабораториябыт асчыттары бэлэмниибит. Иккис лабораториябытыгар хаас, кыламан, тыҥырах, баттах кырыйар специалистары бэлэмниибит. Теорияны заочно биэрэбит, дистанционнай, практическай өттө очнай буолар. Уопсайынан бу кииммитигэр сыл устата 36 программа, өттө үсчэ киһи үөрэҕи баһылыыр. Россия үрдүнэн бэлиэтэнэр наука күнүн чэрчитинэн өссө учуонай, техническэй наука доктора, сахалартан бастакы академик Владимир Ларионов памятнигар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Улуу киһи аатыгар туһуламмыт тэрээһиҥҥэ Ил Дархан Айсен Николаев уонна бырабыыталыстыба чилиэттэрэ кытыннылар. Санаттахха Владимир Ларионов 1970 сыллаахха Саха сиригэр техническэй хайысхалаах научнай чинчийэр институту тэрийсибитэ. Билигин бу институт хотугу сиргэ биир улахан наука кыһатынан биллэр. Биһиги 2020 сылга государственнай наука государственнай программа ылбыппыт наука хайдытын туһунан. Ол чэрчитинэн быйылгы сыллааҕы бюджекка 300-тэн тахха миллион көрүллэн республика наукатын сайдыытыгар араас экономика араас хайысхатыгар үлэ ыытыллыахтаах. Биһиги дүөхтээхпит ханнык баҕар экономика араас хайысхата тыа хаһаайыстыбата буоллун, промышленность буоллун, айылҕа харыстабыла буоллун, климат буоллун, бу барыта наукаҕа олоҕурар. Наука өттүнэн чинчийиллэн, наука өттүнэн бэлэмнэнэн сөптөөх быһаарыныы ол кэнниттэн биирдэ арыллыахтаах. Онон биһиги бу болҕомтоҕо наука уурарбыт хаамай сөптөөх. Республика стратегията 2032 сылга сүрүн наука өттүнэн чинчийиллэн уонна экономикабыт сайдыыта наукаҕа тирэҕирэн биһи бары өйдүөхтээхпит. Таатта улууһун доруобуйатын харыстабылын историята бэрт киэҥ. Быйыл улууска эмтиир эйгэ төрүттэммитэ 125 сылын туолар. Маны сэргэ Чөркөөх оройуоннай суолталаах балыыһатын номоххо киирбит бырааһа, медицинскэй наука кандидата, фтизия хирург Григорий Кокшарскай төрөөбүтэ 115 сыла. Даҕатан эттэххэ, быйылгы сылы улууска доруобуйа сылынан биллэрбиттэрэ. Улуустааҕы киин балыыһа дьоҕус түмэлин хас биирдии матырыйаала бэйэтэ туспа остуоруйалаах, баай ис хоһоонноох диэн Алевтина Иннокентьевна бэрт сэргэх кэпсээнин саҕалыыр. Тааттаҕа медицина бастакы сайдыбыт түөлбэлэринэн Баайаҕа, Чөркөөх, Чычымах буолаллар. Уон тохсус үйэ отутус сылларыгар оччолорго улуус киинэ буола сылдьыбыт Чөркөөххө үөрэҕин саҥа бүтэрбит Кокшарскай луохтуур ананан кэлиитэ история кэрдиис кэмин биир үктэлэ буолар. Күҥҥэ биэс уоннуу, алта уоннуу ыарыһаҕы приемнуур эбит. Тааттаттан эрэ буолбатах, Чурапчыттан, Мэҥэ Хаҥаластан, Хаандыгаттан эҥин ыарыһахтар бу үчүгэй быраас онно баар диэннэр истэннэр кэлэн көрдөрөллөр эбит. Кини операция оҥорор эбит аппендицитка, сүһүөххэ, переломнарга операция, костный туберкулезка эҥин операцияны уже оҥорор эбит онно Чөркөөххө. Григорий Михайлович саха омугу эһэ сыспыт сэллик курдук ыарахан ыарыыны утары охсуһууга олоҕун анаабыта. Эм-том кэмчи кэмигэр уустук эпэрээссийэ уонна луохтуур арыйбыт саҥа ньымата эрэ үгүс ахсааннаах дьону дьулаан ыарыттан быыһаабыта. Онно боростуойдук эттэххэ, вазелиновай арыыны автоклавтаан стерилизациялаан баран ону кутар эбит салгын оннутугар. Тоодикэ атын улуустарга пневмотораксы туттарга элбэх осложнение буолар эбит, дьон өлөр эбит, ол иһин оннук гынан кини элбэх киһини олохун баһаабыта. Уонна ити методын соҕуруу учуонайдара сэргии көрөннөр Иркутскайга Литваҕа туттар буолбуттара. Аҥардас кини 1955 сылларга 1235 эпэрээссийэни тыҥаҕа оҥорбута. Номоххо киирбит улуохтуур бу ньыматынан 1954 сыллаахха кандидатскай үлэтин ситиһиилээхтик көмүскээбит. Онон Саха сиригэр сэллик курдук уустук ырыны бохсорго киллэрбит сүҥкэн кылаата туохха да тэҥнэммэт. Вера Матвеева, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта. Быйыл Бүлүү улууһун Дьөккөн нэһилиэгин Ыллыкчаан оҕо уһуйаана тэриллибитэ 60 сыла буолла. Улуустааҕы корреспондеммыт салҕыыр. Ыллыкчаан оҕо уһуйаана күн бүгүн 36 иитиллээччилээх. Манна оҕолор икки бөлөҕүнэн арахсан уһуйуллаллар. Тыа сиригэр олорор дьон быһыытынан оҕону кыра эрдэҕиттэн тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаран, агро хайысхалаах бырайыагынан уһуйаан үлэлиир. Ыллыкчаанныын бииргэ буолуохха Ыллык устун айанныха диэн кинигэ офсетка бэчээттэтэн бу олунньу бүтүүтүгэр ылыахтаахпыт. Так, ону таһынан биһиги бэйэбит детсаппыт эмиэ бу тыа сиригэр олорорбут быһыытынан детский агропарк диэн проект уруйаммыт. Ол онон үлэ-хамнас билигин бара турар. Уһуйаан иитиллээччилэрэ республикаҕа, улууска ыытыллар бары тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кытталлар. Ол курдук бүгүҥҥү наука күнүгэр анаммыт фестивальга эрдэттэн бэлэмнэнэн эмиэ кытыннылар. Хоһоон күрэҕэр бастаан улууска бастааммыт республиканскайга эмиэ миэстэлэһэммит уруһуй күрэҕэр кытынныбыт элбэхтик. Фестивальга кытынныбыт наука киинигэр. Оннуттан салгын туһунан уонна электрическай заряд туһунан билиһиннэрдибит. Кэргэммин көрбүппэр туллуктар түспүттэр, сырса сир буланнар үрдээхтик көрбүттэр, тугу эрэ тоҥсуйан, туох таһар саллар, түүн мээчик курдуктар, түмсүһэ сырсаллар. Улуу Кыайыыны уһансын, одор өрүһүн уордаан. Эстэхтэргэ этиҥ буолар Кондуковпут уоту аһар, Эбэ буора тэбиилээх, Тахсар күнэ тардыылаах Дьэккэникки геройдаах, Үгүс үтүө дьоннордоох. Ыллыкчааннар 2017 сыллаахха саҥа дьиэҕэ көспүттэрэ, онон оҕолор билигин сылаас, сырдык, ыраас уһуйааҥҥа элбэххэ үөрэнэллэр, бары өттүнэн сайдаллар. Онтон быйыл оҕо уһуйаана тэриллибитэ 60 сыла буолла. Онон сыл устата араас хабааннаах тэрээһиннэр манна ыытыллыахтара. Анна Васильева, Никентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү. Онтон Нам улууһун Маймаҕа нэһилиэгэр күүтүүлээх уонна улууска суох ураты көстүүлээх саҥа культура уонна спорт комплексын үлэҕэ киллэрдилэр. Тутааччыларга олохтоохтор, ону тэҥэ ыаллыы сытар Хатырык нэһилиэгин ыччата күүс-көмө буолан үгүс субуотунньуктар ыытыллыбыттара. Маймаҕа нэһилиэгин баһылыга Александр Егоров этэринэн, көмүс дуйунан бүрүллүбүт ураһа духуобунай өйү-санааны, культураны иҥэрэр бэлиэлээх. Кини толкуйунан культура уонна спорт бииргэ түмүллүбүт уораҕайын ис-тас өттүгэр сахалыы тыын кимиилээхтик киирбит. Комплексы 2014 сыллаахха тутан саҕалаабыттара. Уонна түмүккэ Дьокуускай куорат мас тардыһыга аһаҕас чемпионата ааттаах суоллаах мадьынылара муста. Өр кэмнээх тохтобул кэнниттэн Модун спорт комплекска көмүс мас диэн мас тардыһыга куораттааҕы аһаҕас чемпионат ыытылынна. Күрэхтэһиигэ республика араас улуустарыттан уопсайа сүүстэн тахса мадьыны кытынна. Буоларын курдук, спорт төрүт көрүҥэр Амма, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан улуустара инники күөҥҥэ сылдьаллар. Бу көмүс мас турнир 1979 сыллаахтан тиһигин быспакка ыытыллар. Аан бастакы турнир биир студенты диэммит 1979 сыллаахтан хагалаан бастаан аан бастаан хоспут иһэр тэрийбиппит. 13 корпуска бу медик уолаттар Картай Бекке, мин, Сафронов Коля, Сапанин Гоша, Кривошапкин Бекке буолан итинник тэрийэн саҕалаабыппыт. Онтон дьэ кэнники бу улаатан-улаатан куорат аһаҕас чемпионата буолла. Оройуоннартан спортсменнар күрэхтэспэхтэр ыраатан ахтан кэлбиттэр. Манан сонуммут түмүктэнэр, этэҥҥэ буолуҥ, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.